Sisimiuni inuit tallimat 20-t 40-llu akornanni ukiullit HIV-mik tunillanneqarsimapput. Tamannalu innuttaasut tupaallaatigaat. Assut annilaarnarpoq. Tupannarpoq. Tupaallalaarpunga assut. Pingasunngornermi novembarip 14-ianni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Danmarkip assigiinngitsutigut itigartitsisinnaanera nunatta Danmarkillu Kalaallit Airportsimik piginneqatigiissutit pillugit isumaqatigiissutaanni allassimasoq Qanoruumi ataasinngormat sammivarput. Aktianilli piginneqatigiiffinni ikinnerussuteqarlutik piginneqataassutillit amerlanertigut itigartitsisinnaatitaasarput, immikkut ilisimasalik naliliivoq. Ingerlatseqatigiiffik Nuummi Ilulissanilu mittarfinnik ingerlatsisussaq pillugu pingaarutilinnik aalajangiisoqartillugu Danmarkip nunattalu isumaqatigiittarnissaat pissusissamisoorluinnartuusoq immikkut ilisimasalik oqarpoq. Når vi taler om selskaber med så stor en investering, som vi taler om her. Piginneqatigiiffiit matumanitut taama annertutigisumik aningaasaliiffiusussat eqqartortillugit tamatumunngalu peqatigitillugu piginneqataasut taama ikitsigitillugit taava pingaarutilinnik aalajangiisoqassatillugu itigartitsisinnaatitaanissamut periarfissaqarnissaq nalinginnaasuusarpoq. Taamaattoqanngippammi illuatungerisap illuatungerisami akueriinnagassaanik qanorluunniit iliorsinnaassammat. Kalaallit Nunaata Nuummi Ilulissanilu mittarfiit kisermaallugit siunissami ingerlakkusulissagaluarpagit Namminersorlutik Oqartussat Naalagaaffiup piginneqataassutai pisiarissagunigit Danmark akuersiteqqaartariaqassavaa. I det tilfælde, så vil man formentlig betinge sig, at ejeraftalen den også bliver bindende for den tredje part. Kalaallit Nunaat taama siunissami aalajangissagaluarpat danskit naalagaaffiannit akuersissummik peqqaarluni taamaaliortoqarsinnaavoq. Piginneqataassutit pisiarineqarusulissappata imaluunniit tunineqarusulissappata piginnittut tamarmik akuersiteqqaarnissai piumasaqaataassammat. Taamaammat mittarfiliortiternissamut isumaqatigiissut Inatsisartunit aqagu amerlanerussuteqartumik akuerineqarpat Namminersorlutik Oqartussat danskit naalagaaffiat kiisalu Kalaallit Airports imminnut ataqatigiilissapput. Ej, man kan godt sige, det er et tvangsægteskab, man har indgået i den her situation. Matumani isumaqatigiissut katititaanermut assersuunneqarsinnaavoq. Isumaqatigiissummi atuutsillugu arlaatigut imminut pinngitsoorsinnaajunnaassapput. Sammisamiiginnassaagut. Mittarfiit pillugit Inatsisartut aqagu aalajangiussaqartussanngorput. Qaqortumi mittarfiliornissaq aalajangiunneqarpat Narsarsuaq heliportiinnanngorsinnaammat tamanna Narsarsuarmiut ulluni makkunani ernummatigaat. Aliasunnertik takutinniarlugu ippassaq unnukkut mittarfimmi klubbimilu isummaminnik nittarsaasillutik katersuupput. Narsarsuarmi mittarfik Narsarsuarmiut 60-it missaannik amerlassusillit ippassaq unnukkut katersuuffigimmassuk taaraluarluni takorannerpoq. Ernumassutigaarput. Tamatuma kingorna Narsarsuarmiut katersuuffigisartagaani klubbimi aamma katersuupput. Katersuusimasut ernumassuteqarnerat ersarippoq. Suu, assut ernumassuteqaqaanga. Sumi inissaqarnissaq, sumi suliffeqarnissaq. Narsarsuarmiummi suliffeqarfinni assigiinngitsuni suliffeqartut 80-it missigisaat ulluni makkunani siunissartik pillugu apeqquterpassuit akissutissaqartinngilaat. Inuppassuit suliffissaarutissaassapput maanngaanniit aallakaallutik. Taavalu naluarput sumilu sulilersinnaanersugut, tamakkua eqqartorneqarneq ajormata. Inissatsinnut tunineqassapput aamma Narsarsuarmiut tamarmik. Manna matissagaluarpat maani Narsarsuarmiuusugut. Sumi inississavaatigut, sumukassuugut. Naalakkersuisuniit inuttut pineqarusuppugut. Narsarsuarmiummi inuttut soqutiginneqannginnertik misigisimagamikku isummaminnik nittarsaasipput. Tusaaniarneqanngivilluta aalajangersaaniarsarisit, akerlilerlugit taamatut aliasunnerput takutipparput. Narsarsuarmiut isumasiorneqarsimanatik misigisimapput. Uagummineq nalornivugut sumukassuugut manna matuppat. Meeqqat Meeqqerivissaqassappat, sumi inissaqassuugut, sumi suliffissaqassuugut, aallaqqaaterpiaaninngaanniit aallartittariaqassuugut. Matunagu ingerlariaqqiffissat allat eqqartorneqareersimasuuppata immaqa uatsinnut qularnannginnerussagaluarpoq. Narsarsuarmiut aamma ilaqarput allamut nuunissamik pilersaaruteqanngitsunik. Nutsernissaa naatsorsuutiginikuunngilara qangali. Ullumimut tikillugu. Aamma nutserusunngilanga allamut. Arlaannik periarfissaqartinneqassagama tassa maaniinnerusussinnaavara. Narsarsuarmiut aamma ullumikkutut ingerlaannarnissartik kissaatiginartikkaluaqaat. Apeqquterparujussuupput akineqarnikuunngitsut, toqqissisimanngitsorujussuuvugut, ullut qanilliartortillugit aliasunneq annertusiartorpoq. Aalajangiisuusussat ilisimasaqarpallaaratik aalajangiilerput. Neriulli annikitsuaraananngorsimagaluartoq suli neriuuteqartoqarpoq. Neriuttuaannassuugut, neriukkaluassuugut. Aamma apeqqutaapput taakku aalajangiisussat. Soorlu Nanortalimminngaanniit, Qaqortuminngaanniit, Narsaminngaanniit manna aqqusaqarlugu silaannakkut angalaniat ajornartorsiortorujussuullutik angalasarput, taakku paasilluarsinnaannginnassiuk? Tassa taanna aaqqissuussisimaneq servicekontraktit kinguneranik taanna paasilluarsinnaavarput kipiluttunartorujussuusoq. Narsarsuaq qulimiguulinnuinnaq mittarfinngussappat nunaqarfimmi inuussutissarsiutit suut ingerlanneqarsinnaanersut pillugit Kommune Kujallermiit suli pilersaarusiortoqanngilaq. Qimmit qitsuillu angalaannartut aappaagu ikinnerulissagunarput. Randi Vestergaard Evaldsenip Demokraatineersup pisortat inissiaataanni qimmeqaqqusaanngitsuni qitsuuteqarfioqqusaanngitsunilu Naalakkersuisunut inatsimmut atuuttumut allanngueqqusinera Inatsisartut ataatsimoorlutik ippassaq akuersissutigaat. Inissiat pisortanit pigineqartut attartortittakkat qimmiuteqarfigineqarsinnaalernissaat qitsuuteqarfigineqarsinnaalernissaallu periarfissanngussaaq. Inatsisissaq Inatsisartut aappaagu ukiakkut ataatsimiinneranni Naalakkersuisunit saqqummiunneqassaaq. Taamaattumik qimmiuteqarsinnaalernissaq qitsuuteqarsinnaalernissarlu qaqugu pissanersoq suli oqaatigineqarsinnaanngilaq. Ømatryssit, øllebrødit, raspit, raspillu æblekagenut atugassat saviminitaqarsinnaaneri pasitsaanneqarmat pisiniarfimmut pisiffigisamut uterteqquneqarput iginneqaqqullugilluunniit. Tunisassiat Struerimeersut, Gestusimeersut, First Pricemeersullu pineqarput. Tunisassiorfiup Danmarkimiittup atortuisa ilaat aseqorneranit tunisassiat saviminitaqarsinnaanissaat pasitsaanneqarpoq. Taakkulu aappaagu 2019-imi oktoberip 25-anut, 29-anut, 30-anullu qaangiuttussatut ulluligaapput. Taamatullu Ømatryssit Struerimeersut novembarip aallaqqaataanut 2019-imi qaangiuttussat pisiniarfimmut pisiffigisamut utertinneqarnissaat iginneqarnissaalluunniit oqartussanit kaammattuutigineqarpoq. Annilaarnarpoq tupannarlunilu. Kinguaassiuutitigut nappaat HIV Sisimiuni inunnut arlaqartunut tuniluutilersimasoq pillugu innuttaasut ilaat taama qisuariarput. Sisimiunimi inuit tallimat 20-t 40-llu akornanni ukiullit HIV-mik tunillanneqarsimapput. Kinguaassiuutitigut nappaatini eqqugaasimasut nalunaarsorneqarneranni takuneqarsinnaavoq septembarimi oktobarimilu katillugit inuit tallimat HIV-mik tunillatsissimasut. Assut annilaarnarpoq. Tupannarpoq. Tupaallalaarpunga assut. HIV-mik tunillatsissimasoq ataaseq septembarimi paasineqarpoq. Oktobarannguinnartorli sisamat aamma paasineqarput. Imaannariarluni ataaseq, oh my God. Taava aatsaannguaq takullugu sisamat nassaarineqarsimasut tupannavataarluni ila. Kinguaassiuutitigut nappaataasartut gonori, klamydia, syfilis aamma HIV oktobarip naaneranut Sisimiuniinnaq nalunaarsorneqarneranni katillugit 364-iupput, tamannalu ernumanartuusoq nunatsinni nakorsaani oqarpoq. Aperineqaramilu ernumaneq 1-imiit 10-mut kisitsisilissagaanni qassimiissanersoq akivoq. Jamen, hvis man fortsat driver usikker sex. Illersuuteqarani atoqateqarneq ingerlatiinnartaraanni, atoqatigisartakkallu ilisarisimanngikkaanni, aap, taava kisitsit qaffasissorujussuarmiippoq. Tassami 8, 9, T-p missaaniippugut, pissutigalugu HIV-p uumasuaraani tunillanneqarnissamut qanittuararsuarmiikkatta. Med en HIV-infektion. Nappaatit pinaveersaartissinnaajumassuk paasitsiniaasarnerit siusissukkut aallartittariaqartut Aani Maria oqarpoq. Meeqqat atuarfianni mikisuunerani eqqartortarlugit qanoq uku tuniluuttartut. Ilinniartitsisut tamakkua paqumiginagit eqqartornerunissaat. Uanga taanna torrakkunartippara. Sisimiuni peqqissaavik atuarfinni ilinniarfinnilu ukiorpassuarni pinaveersaartitsiniarluni paasitsiniaasarsimavoq. Men det er også vigtigt, at Kisianni pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu paasititsiniaasoqartuaannartariaqarmat, pissutigalugu inuusuttunngortut takkuttuaannarmata tunillanneqarnissaminnut qanittuaraasinnaasunik, taamaammat pinaveersaartitsineq unitsinneqanngisaannassaaq. Aldrig gå i stå. Kinguaassiuutitigullu nappaatip tuniluutipallannginnissaa anguniarlugu mianersornissaq avaqqunneqarsinnaanngitsoq Sisimiormiut kissaatigaat. Mianersornerulertariaqarpugut taama kalaaliusugut aamma maani Sisimiormiut taama ikereertigaluta. Nappaatit ungavarsimaniarnerat aallunnerulertariaqarparput. Eqqugaasut kisiisa eqqarsaatiginagit inuiaqatigiilli tamaasa isigalugit HIV-mik tunillaassuineq ilungersunartutut oqaatigisariaqartoq Henrik L. Hansenip aamma oqaatigaa. Between her botched deal or no deal. Tuluit Nunaata EU-miit aninissaanut isumaqatigiissutissatut missingiut ministeriunerup ministerillu allat 20 ippassaq unnukkut ataatsimiissutigaat. Avinnissamulli isumaqatigiissutissaq ataatsimiissutaasoq isertugaalluinnarpoq. Ministerit ataatsimeeqataasut missingiutip pingaarnersai ataatsimiinnermi atuarsinnaatitaasimavaat. Imali isertugaatigaaq ataatsimeeqataasut missingiut angerlaateqqusaasimanagu. And we protect the integrity of the United Kingdom. Missingiut pineqartoq ministerit ualimut ataatsimiissutigeqqippaat. Tassanilu akuerineqassanersoq itigartitsissutigineqassanersorluunniit eqqartorneqarpoq. Californiami nuna sumiiffinni pingasuni ikuallappoq. Californiamilu nunap ikuallanneri inuit aatsaat taamak amerlatigisut ajunaarnerini kinguneqarput. Inuimmi ikinnerpaamik 50 ajunaartut oqartussat nalunaarutigaat. Illoqarfik Paradisi aamma pioneerutiusavissimavoq. Najugaqartummi 27.000-it angerlarsimaffii nungulluinnarsimapput. Ikuallannerullu annikilliartuinnarnissaanut pingaaruteqarluinnartoq tassa anori qatsoriartoraluarluni suli ikummarsaangaatsiarpoq. Anorimi ullut arfinillit arfineq-marlulluunniit aatsaat qaangiuppata allamut saqinnissaa ilimasaarutigineqarpoq. Tuluit Nunaannut uteqqilaassaagut. Tuluimmi prinsia Charles ullumi 70-iliivoq. Naalli 70-inik ukioqalerluni utoqqalileraluarlunilu atuuffissavimminut suli pisimanngilaq. Anaanaami dronning Elizabeth 92-inik ukioqartoq dronningitut tunuarniarnerminik suli pilersaaruteqanngilaq. Taamaalilluni Charles nunamini suli kunnginngorani. Taamaattoq kunngikkormiut qullersaattut akisussaaffiit prins Charlesip amerlasoorpassuit tigusarpai. Dronningip suliassat 296 siorna tiguai, prins Charlesillu 546 tigullugit. Aappaagu qanoq isertitaqarnissat nalunngikannereerpiuk? Unami immersugassaq, tassa siumoortumik nalunaarsuineq pisariaqarfiini ukiut tamaasa immersugassaasarpoq. Qanorliuna taanna pingaaruteqartigisoq, tamanna paasiniarparput. 2019-imi aningaasarsianik aanik isertitaqassagavit. Nalungaarakkulu. Taamatullu kisima misigisimananga paasivara. Siumoortumik nalunaarusiornermi immersuiffissaq nalunngiliuk sunaasoq? Naa. Naluara. Illimmi nalunngiliuk? Naa. Eqqaamanngilara takunikuunerlunga. Taamaakkaluartoq siumoortumik nalunaarsuisarneq innuttaasut ilaasa ilisimaarilluarpaat. Una sunaana? Forskudsskema. Qanoq ilinnut pingaaruteqartigiva una pappiarannguaq? Uanga pingaartittaqaara nassiunnissaa ukiut tamaasa. Tassa aqagu ulloq tunniussiffissaq kingulleq. Illit tunniuteqarpiuk? Tassa suliassaavoq ilai ukiumoortut Immaqa akissarsiamut tunngasut suli pisimanngilakka. Innuttaasulli tamarmik siumoortumik nalunaarsuinermik immersuiffissamik nassinneqarneq ajorput. Akileraarutigiippallaarsimaguit 2019-imut akiligassaqarnerit pissutigalugu skattekortissanni ilanngaat annikillisinneqassaaq. Namminersortuunngorsimaguillu tamanna aamma nalunaarsuiffimmi ilanngunnissaa pingaaruteqarpoq. Siumoortumik nalunaarsuinissaq pingaaruteqarpoq ukiut tullissaanut 2019-imut akileraarutissavit sapinngisamik eqqortuuniassammata. Najaara T. Boasinni ilinniarnertuunngorniarpoq. Immersuiffissamillu nassitsissimavoq. Aappaagu sulissamaarpit? Ilimagivara sulissallunga. Nassiutissaviummi aqagu ulloq kingulleq? Imaassinnaavoq angumerissagukku. Siumoortumik immersuiffissami nalornissutaakajuttartut tassaapput. Siornatigut nalornissutigisarnikuuakka soorlu uku imaattoq A-skattimut isertitat, suminngaanneerpat, aningaasarsiat, atukkat, tamakkua tamaasa, sorliit atukkat sumut tassunga allassappat. Ilaatigut nalornissuteqalaartarpunga. Ingammik amigartillugit. Soorlu suut amigaraangata? Akissarsiamik allagartat tunniussussat taakkununnga tunngasut. Nassiussisussallu ulapittariaqarput. Aqagu ulloq kingulleq nassiutereerpiuk? Naa. Ullumikkut nassiutissavara. Siumoortumik nalunaarsuinermi immersugassaq kingusinnerpaamik aqagu sisamanngornermi novembarip 15-ianni tunniutereersimassaaq. Uagut aamma aqagu Qanorooqartitseqqikkumaarpugut, tamakkuuppulli ullumikkut saqqummiussinnaasagut, unnussiorluarisi.